Israelitos, bienvenidos a mi nuevo canal. Así como les estuve diciendo que hoy vamos a hacer un video, y eso a mí no se me va a quitar de la cabeza, porque ustedes son muy importantes para mí. Hoy vamos a estar haciendo un videito que no sé si me va a gustar mucho porque voy a tener que ensuciarme todo. Pero como quiera, hoy vamos a estar haciendo slime, pero no un tipo de slime así de que slime a ciegas. Y aquí como ven, yo estuve echando unos ingredientes para salir de eso, porque, bueno, no son muchos, pero vamos a empezar con esta. Puedes quedar Así, aquí estamos con mi amiga Marlene, así que quiero que me tapen los ojos y que se vean completa. Y así como estamos, miren, me han vendado los ojos y yo no veo ni nada. Así que vamos a comenzar. Bueno, como vemos, aquí está la cantina. Esta es la cuchara con la que vamos a mover. La ega. Sí, la aquí. Vamos a ver quién es el jefe. Señores, no hagan eso. Vamos, saca. Lo difícil es que quiero elegir un color y no sé cuál. Producción, ayúdame. Ayúdame. Hay que sacarlo todo. Aquí está la cuchara. Uy. El color, yo creo que puse... Sí, eran como que estaban. Este es el que voy a utilizar. Como no tengo cuchara, ardero. ¿Dónde está la tapa? Acá, mira. Díganme en los comentarios qué color he usado. Bueno, vamos a mirar. Díganme qué color le he dado, que no me gusta estar haciendo slime así sin saber el color. Ándale, ¿dónde están los brillos? Ah, no, ese es el color. ¡Tarán! Lo hallé. Este sí, ¿por qué? ¿Le eché poquito o le eché mucho? No sé. Si es un color feo, no. Y que no se le olvide, si eres nuevo en este canal, te voy a dar 10 segundos para que te suscribas y le den un like gigante a este video. 1, te estoy dando mucho tiempo. 2, 3, 4 y 5. Espero que ya lo hayas hecho, ¿verdad? Porque después yo voy a estar triste si no lo hiciste. ¿Cómo voy a preparar esta mezcla? Oh, Dios mío. El vaso. Aquí, sí. Por favor, que alguien me pase el bicarbonato. Sí, no tuve ayuda de nadie. No sé qué cantidad le voy a echar. Bien, yo no le eché nada. Creo que me pasé. Ahora el bicarbonato, el ácido bórico, no es lo que. Y como no tengo cuchara. Ay, chicos, estoy muy triste porque no sé la cantidad. Sí, ya. Vamos a echarlo en mi manito. De la cantidad que yo vaya a echar. Vamos a echar aquí. Ya. Ay. Y una vez empieza con la mano, mi gente. Si es por la bulla, porque vivo al frente de un colmado. Aproveché y lo hice aquí en el patio. Salió. Hay que echarle más.
Ay, Dios mío, chicos, esto es un desastre. Lo único que quiero es tirar el color. A mí me gusta desde que se va formando empezar a mezclar con las manos. ¿De qué color está? Ay, Dios mío. Se está formando. Ya prontito me toca ver de qué color ha quedado y cómo ha quedado mi slime. Ok. Yo lo voy a mezclar bien, porque yo no le voy a echar más bicarbonato de ácido bórico. No. No quiero que se me dañe. Dígame, ¿cómo está? Por aquí queda más. Alguien que me agarre la cuchara. Marlene. Ya. Por si acaso, Marlene es una amiga mía del colegio, es mi compañera, está en el mismo curso que yo. Bueno, tantito ya yo puedo ver de qué color está y cómo está mi slime, porque ya no vale la pena más. Está bien para lo que yo hice, porque está muy suave. ¿Dónde está la crema? Ya, Dios mío, esto fue una papa. Aunque yo creo que el slime no funciona porque no sé si le eché mucho color o si le eché menos. Así que ya puedo quitarme esto. Marlene, ya me puedo quitar. Despégamelo de atrás. ¡Au! ¡Ay, refresco! ¡Oh, Dios mío! ¡Amarillo! Bueno, aunque no le eche bastante color. ¡Guau, Dios mío! ¡Me encanta! Está muy bonito. ¡Guau! No, me fascinó. Demasiado. Mucho. Miren. Y le puse mucho brillo, obviamente. ¡Guau, chicos! Miren. Bueno, quiero que digan. Oigan, acerquen la cámara, vengan para que digan conmigo. ¡Ay, qué lindo! No. Este slime lo guardaré para que en otros videos ustedes pues pongan, porque en realidad los slime también lo hace con líquido de lentillas, con detergente, pero yo lo hice con bicarbonato y ácido bórico. Pero algunos se ponen duros, pero yo voy a hacer lo posible, voy a contarlo en un espacio y no lo voy a usar hasta que vuelva a hacer un video con ustedes y que podamos ver esta maravillosa cosa. Es verdad. Si eres nuevo por aquí, espero que te suscribas y le pinche el botoncito de abajo y le dé like a este video. Bueno, quería estar más con ustedes, pero ya tenemos que quitar el video. Ay, como ven. Aquí estoy con mi amiga Marlene, sí, como supieron. Si eres nuevo en el video, de nuevo te lo digo, suscríbete y dale like a este video y comenten allá abajito, obviamente. ¿Qué otro video quieren que haga? Bueno, ya bastante con el slime. Díganme qué video quieren que haga. No destruyas la caja incorrecta. Bueno, no puede ver 30 cosas sobre mí. Todo. Comenten allá abajito, huyendo. ¿Qué otro video a ustedes les gustaría que yo haga? Así que espero que les hayan gustado mucho este slime. A mí me encantó. Así que nos vemos, jorelitas y jorelitos. Un beso grande. Para los que no han hecho, suscríbanse y denle like a este video. Ay, a recoger todo.